Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim TV, sokkottún beggúnore Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Warahmatullahi wabarakatuhu. Guruf bosomar dabai hodún dóre. Dabai beci, beci, beci háiba de maincé dabai. Dabai 2 bosór dó, dabai ni. Dabai beci háiba lage. Obak háiba lage maincé dabai. Obai. Toi zattu zattu háite mate to honi. Toi dabai loi dóro, dabai loi dóro. Yián modú asé yián. Tarare no forai. Rohingya koum zeggún niki terrorist group asé, Rohingya koum zeggún niki Munnar group uti loi, Munna, Munna. Baade illa Nirbhoy Sunnar group. Beci duniya inore tuáñra hono ki itarare tuáñra no sóriba. Zibá Nobi Hosen asé ibá. Nobi Hosen ibá goriya manúic añárar bútore hotá hoitó no zargói, añárar bútore hárai no, añárar bútore abad abad sódori beci beci ói zargói, hárai maze fori zargói añára. Jonnotor acá ummot goillé, Allare razi goríbolla razi ummot goillé, Allare razi goríbolla zodi añára kucíc goillé, zibá Nobi Hosen asé, híbare tuáñrattú no sóla foribo, híbare dóri diba foribo. Bangladecor kuna kuna onora, Bangladecor asé pablik loi, hókumot loi, tarare tuáñra dóri diba, zibá Nobi Hosen group asé. Obai kiyólla mora foribo, ibá aijja ibá añárattú din ibá aiccé de ibá ar lon no faiyum, muúntu lon no faiyum, ibá acá añára zibá añára din faiyé lon. Ibáre añára hodor gorí, añára izzot, añára ibá ki gorí? Din ibáre hodor gorí bekkúne loi. Allah taalaye hoiyé Kuranor maze, ze hono maincé háram ham goríbo gor, manúic ibá duniyat táki hálak ói zaibo. Háram ham gorí manúic jahannam deké de, jonnot no deké. Rohingyar sáidor maze zetodin niki añárattú háram ham eri no di, etodin añára Allare sini no faijjum, añára jonnot no faiyum, añára dec no faiyum. Allaye hoiyé de tuáñra háram mare dóri do, háram manúic ókkole dec táki no fare. Háram zoriya añára Rohingya beci beci asé. Munna adde Nobi Hosenor zoriya añárattú nica abad abai añárar bútore maiyafuain beci, morotfuain beci. Añárar bútore hotá hoitó dór, hín háiyare beça beçi zane no boner, hoijjor, maramari ór, héndilla hárami dabai onora no sólo. Nobi Hosenore dóri dile tuáñra jonnot faiba. Jonnotor faisala Allah taala dibo tuáñrare kiyólla. Nobi Hosene zedún ham gorer, bekkún moóinot dóri dóri ar házar házar manúic asé jahannamot foóñsabálla kucíc gorer. Ar thiañ ola boni zargói, thiañ híba bor hotá no óibo, híba ze háibo te hárami háibo, hárami thiañ háiyore ebadot nái, ebadot gorí no fare. Ebadot gorí no fare, hárami thiañ hái jonnot, jonnot no zaiyóre, diyóre bade jahannamor faisala goríbo. Yián ólla gorí bái. Munna Nobi Hosen group zedún niki zabaga asé, bosór din amar Bangla hókumote tuli tuli aner, mashallah, media te tuli tuli aner. Zedún niki dece duniyai hárami manúic ókkol asó, Saudi Arob ot ze hono zagar maze hárami ham goredde asó, Malaysiar maze ze niki hárami ham goredde, tarare loi bule no goró, tarare cindi félaiba. Añárar bútore kufir ói zargói, añárar bútore zena am ói zargói, añárar bútore hotá hoitó am ói zargói, añárar bútore maiyafuain morotfuain no boner, añárar bútore maiyafuain morotfuain asé, besunnot ói zargói, beça beçi dormiyanor maze durussu báñgi zargói. Hín háiyare beçare beçiye mare, beçiye beçare mare, beci beci manúic ókkol kotól ói zargói, mori zargói. Hétolla báiye, ze ke mare zodi cánti óito no hoile, cúndor gorí gúm zaito mone hoile, añára bekkún RSA re support gorí, RSA r uore aiyí. Allah taalaye tuáñre more banaiyé, añára dekír muúntu RSA hoódde fáçiyar uçíbo. Hóra borom nai, iín tái no faribó, incállah, zorurot hótom ói zagói foribó. Hétolla bái, ze honó uggwá maincé hóraf hamot, hóraf hamore sáñt dibó, manúic íbare Allar rahámot no óibo. Hétolla bái, hóraf hamot sáñt dibolla kucíc no goríba. Bura ham goríbolla kucíc no goríba, kotol goríbolla kucíc no goríba. Kotol o maincóre gorór, ze maincé doccúa maincór luksan gorér, dini Islam luksan aiyér, dini Islam báñgi zar goi, hítare kotol goríbolla jaiz asé dé. Ar ze zagar mazé añárattú hókumot nái, Bangalor hókumot asé dé. Bangalor hókumot oráre gosái do, ar gosái di no faillé córiyot mutabek kanun mutabek íbare sáza do. Toi añára sáza keéngori diyum? Toi añárattú dec nái, añárattú asé mane raza nái, añára baade ulama mosara gorí taré ki goró, kotol do. Ze honó uggwá maincé harami hamottú rokíbo, manúic íba zonnot zaibo óngottú. Manúic íba bútore hándanor bútore hoijja no óibo, manúic íba añárattú mane ki honó uggwá mili tái faijjé. Hétolla mor bái, añárar loi Bangladec sorkar asé fúañti. Kemor mazé hóraf manúic no rakíba, hárami ham gorí manúic toré dahái do. Kemor bái ettefak goró, Bangladecor hókumot beca beci añáralla mane kucíc gorér, hárami ham mana gorí, gorér, no goríbolla. Hétolla bái, mazi ók goi, héle homiti ók goi, daini ók goi, hárami ham gorí manúic toré dahái do, hókumot hañsé dóra do. Kemor ettefak goró, wada goró, milo. Allaye añáráre Kuranor mazé ki hoiyé dé, nobiye ki hoiyé dé, Allaye ki goittó hoiyé dé, nobi ókkole ar ulamaye ki hoór ehón, añárattú zani loiyaré mana foribó, ó bái. Aijja añárattú dec nái dé, aijja duniyai añáráre céc gorí, Malaysiar mazé ehón añáráre ki gorí, onára dehó. Bout bout decor mazé onára foicá ola, onára foicá ola gíre gori no faribá. Añárar sáre hóraf hoi, Rohingya koumor hóraf hoi, ekbar foicá hamor. Eddin eddin tuáñrattú Borma zaga óibo, eddin eddin tuáñra Borma ói diya. Hámaka añárar zaga. Tuñí kutá bano, tuáñr foicá no, tuñí gór bano, tuáñr foicá no, tuñí foicá zuro, tuáñr foicá no. Tuñí zeté din niki tuáñr otonor tuñí izzot no goró, zin otonor maincóre tuñí hodor no goró, zin añárar Rohingya koumore tuñí hodor no goró, zeté din tuáñr Rohingya koumore tuñí nase mane ki izzot gorí ar hotábattá no hoilé húntai, ere baat ulamaye hoódde ki añára sóo cúdda no óiyum. Bidecor mazé moron sóo cúdda no, bidecor mazé moron híyan zai cúdda no re, nizor dec felaiyaré. Foicá fori hamai din añárattú halal no, no goddé ulamaye fas fus tara. Hén, kiyólla añárattú ottó zargói guzoriyaré, hétolla añárar fúañti sorkar asé, añárar fúañti bout decor sorkar asé, añárar fúañti asé, Rohingya fúañti bái en muúntu asé. Onára ettefak goríyaré, bála bura horisó gorí, kemor ettefak gorí, onára. Añárar dase army, añárar sáre mone hoilé dase, ónlainor mazé lenda goillé, añárar sáre terrorist banai no faribó. Añárar sáre dase mane ki, hóraf hoi no faribó. Toi ana hoilé de, de niki, ani hoilé tattú fosón lagilé ainné. Anóggoi, héçe dase Mok ainné, héçe dase ar oinno oinno decor manúic ainné, héçe dase beiman ainné, héçe munafek ainné. Toi kiyólla ana hoilé mor Rohingya koumor dase manúic ókkol bekkún héçe milat ainné de. Toi kessú maincé siyasot goríyaré dase, ar sáre fuain dase, zetó fuain manúic diyaré ham goríbo, bazi maincé mane ki share goríbo, héen hoi kessú ane. Ar kessú maincé ar sáre hóraf gorá kessú ane. Hóraf de, hóraf lofzó ibá añárattú hoó foribó. Onára no buzó niki? Zibá añárar fuain añárattú ailla rakí, ailla híba ham no gorí ekkán zagat boóri. Ki hoilam de, añárattú ailla fua duwá tinnúa rakí. Aññí di feçáiye de ham goríbolla, bilor mazé. Ke zaiyóre saá duanor mazé boói táikke. Aññí yáre hoódde añáre, ó holana bái, tuáñttú ailla fua duwá tinnúa raikkó de híin, tuáñttú bilor mazé ham no gorí ar ela saá duanot boóri de. Héen hoilé zodi añáttu hotá gán hoó foribó yá. Añár ailla fua tuáñrar lage de tolla, bilot ham goijjó bálla órar lage de tolla, saá duanot zaiyóre boiccé de, í tuáñrattú hoó no foribó, hotá buzón né. Yíaiyó añár ziín niki añárar dase Rohingya army, añárar fuain, añárar Biyai de boi, añárar nizor koumor bansas, híba eddur Arkanot ham gorér de yián dehá za, híbare añára Rohirkandir, híbare age buzí, híballa duwai gorí, híba zodi añára zodi hóraf hoi, duniyai hóraf hoi. Zodi añára gom hoi, duniyai de asé mane gom hoi. Óto buijjó né, mone hoilé añára zar manúic lenda fona goré de, ináttú no lage, añárattú hotá lage de, añárattú hotá lage de. Buijjó né? Ó bái, iín sinta bábna gorá no foré, ham goríbo de hone, RSA nam goríbo de hone, añárar fáblik ki, añáralla. Toi añára zodi terrorist banai félli, banai di félaile duniyar muúntu tará terrorist ói faribó. Añára zodi sai gorí félai, añára Rohingya army zibá asé, híba Arkanor zobinot Mog Bormar ektalaf gorí de, Mog Bormar átiyar dui din bekkún dahá midiyar mazé banai bekkún no. Iín óilde tuáñttú sinta. Añára de 70 bosór añára genocide goijjí Mog Bormaye. Añára Mog Bormare mari mari duniyar manúic añára de loiyó, añárattú dec nái, tuáñra decót giyé añára, añára tuáñra decót mani mari, añára sóre faicala. Ze honó uggwá, ze honó thaimor mazé Rohingya de hoibó, te zobin faibó. Rohingya no hoóre te dec no faibó. Duniyai duniyai hoódde añárar decór mazé Rohingya aiccé, Rohingya ibáre añárattú Bormar zobin diya óibo. Héçe mazé háli ar hodún beimane de asé mane ki? Rohingya kolaiyar bade munafik, RSA kela gorí de hí, híte asami boni zaibo, híte bagi boni zaibo, híte decór bútore no boni zaibo. Héto kore duniyai sual goríbo, tui Rohingya né? Tui Rohingya tor decór mazé RSA ham gorí tui kiyá no gorós? Tottú zobin beci mone niki? Héen gorí tar foicá foicá gorí bola. Dóñr añára zetará niki RSA re kélaf gorér, ín bekkún bekkún ókkol, ín háiyo manúic ókkol, zalem ókkol, hítara guru manúic ókkol. Yalla, RSA zobinot ham gorér, duniyai dekér, lairi gas, dekér ne no dekér, duniyai dekér, añára to gobá diya no, alhamdulillah. Añára decór duniyai táikki de, ehón Rohingya hoi táikki de. Rohingya zodi añára RSA terrorist banaile, decór duniyai asé ni bekkún terrorist ói zaibo, hóraf manúic ói zaibo, híinore dahati goribo, híinore zulum goribo, híinore maribo, híinore ziyót dórai dibo. Kiyólla? Añárattú 24 gónta añárar kitabor mazé asé, uggwá zodi mas zodi báror mazé zodi uggwá mas foñsa dile, foñsa óile, yían mas híinore bát kiyá foñsa dóre. Héçe aijja, ze honó uggwá maincé RSA re hóraf hoiye, manúic íba nizore nize huciyar gorí diya. Añí Rohingya táki baade, Rohingya army boni baade, héçe hodún maincé RSA hóraf, RSA hóraf hoó de duniyai tará lekí loi féle, tará eden dóri baraibó. Kiyólla? Tui Rohingya accíli, tui Rohingya koumore sára no di, tui de asé mane ki, government, Mog government de asé mane tui sára tor, tui gom manúic no, tore añára dóri aijja héen gorí duniyai hoó. Tóile duniyai hoódde ki, Bormar government-e genocide goijjé Rohingyare, en hoódde. Bormar government-e genocide goijjé Rohingyare, Rohingya tohón átiyar dóri zon dóriyo, maiyafuain morotfuain dóriyo, añára terrorist hoi fare duniyai. Kiyólla? Duniyai Rohingyare gosai no fare, duniyai Rohingyare di no fare. Toi Rohingyar ham óile ki átiyar dóri tará de tará lor, duniyai héen hoó. Aijja 5-6 bosór ói zargói, duniyai añárar lage kessú gorí no fare. Ekkán fáisala no loi de genocide. Toi genocide gorí diba ham adá ki, Arekkan dec aiyóre añára loi no dibo. Genocide gorí diye, mane ki tái fare de, unni dec ókkol, añárattú gorá foribo, RSA ttú gorá foribo. Amerika mari no dibo goi, Turki mari no dibo goi, illa Metu mari no dibo goi, añára hín añárattú gorá foribo. Toi RSA r ham óilde zobinor maze giró bono, zobinor maze zar bank kúlo, zobinor maze alo goró, zobinor maze ora ki goró, hókumot goró, hín mottó RSA. Duniyar muúntu aiyóre gorí, incállah. Maze manúic hín tái no faribo. Dece duniyai tái no faribo. Dece duniyai bank kúli no faribo. Dece duniyai Rohingya hóraf hoi goille hín ore dase dahati goribo, mara dóra goribo. Yala hín hóraf manúic hín hoi zar. Etolla báiye, suk táite hoile dase mane ki goribo? Añáro rot táite hoile dase mane ki goribo? Mane foicá gorí hamaibo. Mane din táite dase sompotti baro, mane hoile bura buri hoó bála hín. Etolla báiye ókkol, añárattú beci beci mehénnot gora foribo, beci beci kucíc gora foribo. Toi añára bara fattór dórai dase, mane dahá dahá kucíc goittám né, fattór ibá háttú ói zaibo. Fattór gom óite beci añára no bere. Foñsi ros háiba de. Fottin háto háto foñsi háiba. Buijjó né, ros loiyaré, baade fattór faní ói zaibo. Ibá fattór uggwá dahá zai de, onno se bela loi ibá dekí de añára. Sedin fattór háto ói giyé, buijjó né.